היי, סעיף ג'. Okay, welcome everybody. אונז האלטן דא סימן צדיק ט' סעיף ג'. סימן קוף צדיק ה' סעיף ג' page צדיק ט'. So מ'האט נעכטן געהאט געזען וויאזוי מ'קען מ'קען מצרף זיין צוויי חבורות, א מענטש האט מענטשן וואס זענען אין איין פלאץ, מענטשן אין די אנדערע פלאץ, ס'איז דא א שמש אינדערמיט, און אדער אדער ס'איז דא א שמש וואס באדינט ביידע מענטשן, אדער ס'איז דא חלק פון די מענטשן קענען זען איינעם דעם צווייטן, איז די דין איז אז זיי קענען זיך מצרף זיין פאר א. נאכדעם איז געשטאנען דא די דין אז אויב די דער וואס בענטשט, די דער וואס בענטשט אליין זיצט אינצווישן צוויי, ער זיצט אינצווישן צוויי חבורות, למשל דער איז די grill on the porch, און ער זיצט, און מענטשן זיצן אינעווייניג, ס'איז דא חברה זיצן אינדרויסן, as if די guy זיצט אין די middle, קען מען מצרף זיין. מיך איז נעכטן געווען אביסל שווער פארוואס. האסט דאך געזאגט איינער איז משמש ביידע, אדער מענטשן קענען זיך זעהן, איז די דין איז אז מ'איז זיך מצרף, איז וואס דארף מען צוקומען דא, איז א גרויסע חידוש אז דער וואס מאכט די ברכה זיצט אין די middle, איז בעצם שער ציון מיין איך האב איך געזעהן אז ער פרעגט עס, ער זאגט אזוי, שער ציון סעיף קטן ו' זאגט ער מכל מקום, משמע דא מאחר א צווייטע מענטש כשישב לא מהנה, א צווייטע מענטש העלפט נישט ווען ער זיצט אויף די שוועל פון די טיר, והטעם, וואס איז די reason, דכולהו במברך אפשר משום דכיוון די כיוון דבשתי חבורות צריכים לו שיוציאם נחשב כשמש המשמש לשתיהן והוא מצרפן. עס איז דא דווקא אזא פאל, ס'הייסט ס'איז דא א, זעט זיך אויס ס'איז דא א פאל ווי אויב דא חבורה דא קען זיי זען און זיי קענען אים זען, that's א שטערקערע שטערקערע שייכות די צוויי חבורות איינס צום צווייטן. אבער אויב זיי קענען זיך נישט זען, ס'איז נאר דא איינער וואס קען קוקען דא און דארט, איז דא א חידוש אז ער האט א דין אזוי ווי א משמש, אפילו די עולם קען זיך נישט זען. הא? ער איז די בענטשער, ער איז די יא. אויב ער איז די מענטש דער וואס בענטשט די מזומן. שוין. און לגבי די די שאלה איז דא א שאלה צו מ'קען צו אויב ס'איז דא let's say א glass in between, עס קען אסאך מאל געשען ביי some some restaurants אדער אזעלכע זאכן, ס'איז דא אזא גלאז אינדערמיט. Right, אויב ס'האט א גלאז אינדערמיט מ'קען זיך זעהן, איז איז דא א שאלה אין דעם, און ס'דא אסאך וואס נעמען אן אז אויב מ'קען הערן ווען ער האט זאגן נברך, it's good enough, אפילו ס'דא א גלאז, שוין. Says the holy מחבר, סעיף י ג, הא? יא, ס'איז נישט די ווארט איז הערן, דא די שאלה איז אויב איך הייס איין, איז one חבורה or not. So דאס איז די שאלה. ס'איז דא דינים לגבי דאווענען, לגבי א גלאז, בקיצור דא אסאך, בקיצור ס'איז דא, זיי ברענגען זיך א ראיה פון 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 הבדלה, בקיצור דא איז a lot of זאכן וואס קען זיין מענטשן ברענגען זיך א ראיה האב איך געזען, כ'האב נאר נאכגעקוקט אפאר זאכן וואס איז געשטאנען דא אויפן זייט פון די דרשי לגבי זכוכית, לגבי א גלאז. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ג'. כל היכא שמצטרפין שתי חבורות, ווען מ'איז מצרף צוויי חבורות, צוויי groups פון מענטשן, צריך שישמעו שתיהם דברי המברך ברכת הזימון בביאור, דארף מען קענען הערן די ברכת, דער וואס מאכט די ברכה ברכת הזימון דארף מען קענען הערן בביאור קלאר. ובשאר ברכת המזון יברך כל אחד לעצמו, די גאנצע בענטשן אליינס, אבל אם ירצו המזמן יוציא כולם, אויב מ'וויל קען דער וואס בענטשט יוצא זיין די גאנצע עולם, צריכים שישמעו כל ברכת הזימון, דבלא זה לא יצא כלל, עס דארף יעדע איינער הערן די גאנצע זאך, אבער אויב מ'קען נישט הערן די גאנצע זאך איז מען נישט יוצא. נא, that's always. פארוואס זאגט ער עס דא? ווייל he's trying to באווארן נאכאמאל די זאך אז דא מיט דארט מיט דארט מיט דא מענטשן, מ'העף to make sure טאקע יעדער הערט קלאר די גאנצע זאך. יא, זאגט די הייליגע מחבר, משנה ברורה סעיף קטן י, ברכת הזימון, עיין כמובן סימן סימן ר', סעיף ב', די דעת המחבר, די ברכת זימון היא נברך. יא, ברוך שהאכלנו, ודעת הרמא, די דווקא עד גמר ברכת הזן. ביז ווי דארף מען הערן, דא מחלוקת די מחבר און די רמא. די מחבר האלט ביז מען ענדיגט נברך ברוך ש, מען זאגט נברך שהאכלנו ברוך שהאכלנו משלו, די רמא האלט מען דארף ענדיגן ביז גאנץ הזן, ס'הייסט דעטס איז די ריכטיגע וועג פאר די אשכנזים. מען וועט שוין לערנען דאס אין סימן ר', וכל זה היא גם כן רק במקום הצורך, אבל לכתחילה, יותר נכון שישמעו כל ברכת המזון מפי המברך ויהיו יוצאים בכל ברכת המזון, אונז וואלטן געדארפט, די דין איז אז בעסער אז מען קען הערן די גאנץ ברכת המזון בעצם פון די מחבר, פון די פון די בענטשער, ועיין לעיל סימן קפ ג, סעיף ז' משנה ברורה שם וואס דארט שטייט. אז היינט פירט מען זיך ניין אז יעדע איינער בענטשט פאר זיך, and the reason איז because קוים קען מען אינזינען ווען מען בענטשט אליינס קען מען אינזינען אלע ווערטער, און ווען יענער העט זאגן העט מען קוים קענען צוהערן, יא ביי מגילה איז א whole שווערע זאך דארף מען צוהערן צו ר' צבי, it's not so פשוט. so, און אפילו דארט איז דא טאקע וואס רעדן טאקע זאגן פאר מיט די ווערטער, right? so. יא. יא, let's not try to get away too much from די זאך. אזוי בביעור, מ'דארף גוט הערן, ובדיעבד אם לא שמע דברי המזמן, שמע נברך, בדיעבד אויב מ'האט נישט געהערט די ווערטער פון דעם מזמן וואס ער האט געזאגט נברך, נאר ער הערט די עולם ענטפערט נאך, רק ששמע לעונים שעונים ברוך שחל משלו, איז מותר גם כן לענות עמהם ביחד, מעג ער ענטפערן צוזאמען מיט זיי. so א מענטש הערט ווי די עולם שרייט ברוך שחל משלו, תברכוני, מעג ער ענטפערן, מיטשרייען מיט זיי, אפילו ער האט נישט געהערט נברך. אביסל משמע פון די ווערטער א משהו אז אפשר האט ער יוצא געווען אדער נישט. one second, one second, דא שטייט אז ער קען ענטפערן מיט זיי. ס'איז געשטאנען פריער אין קוף צדיק ג', אפאר סימנים פריער שטייט אז איר קען, אויב דו האסט נישט געהערט ווי מ'זאגט נברך, you're not יוצא. right? so אפשר זאלסטו עס נישט זאגן בכלל. so there's two ways how to learn here. ס'דא וואס לערנען אז מ'איז נישט יוצא, דו קענסט ענטפערן. that's, אזוי וואלט איך געזאגט דאס איז פשטות. right? אבער ס'איז דא שוין הלכות, רבי חיים קניבסקי האט א ספר וואס וואס ער נעמט צאם די משנה ברורה, און דארט נעמט ער אן ער האלט אז די דין שטייט פריער שטייט נאר אז מען דארף הערן, דאס איז א לכתחילה'דיגע דין, אבער אויב האסט נישט געהערט און דו הערסט די עולם שרייען, איז בדיעבד אויב דו האסט נאכגעזאגט צוזאמען מיט זיי האסטו יוצא געווען. פשטות משנה ברורה מיין איך שטייט נישט אזוי, ס'איז א גרויסע חידוש. צריכים שישמעו, מ'דארף קענען הערן די גאנצע בענטשן, ויכוונו לצאת, מ'דארף פארשטייט זיך כוון יוצא זיין. שוין, next. שטימט ר' צבי? יא. קוף צדיק ו'. מ'האט נישט געהערט יענער זאגט די יזכר ויסעם. לכאורה. און בעצם אויף ברכות איז געשטאנען אין די אלכסנדרין פון מצרים איז געווען בעצם אזא מין זאך, right? מ'האט פלעגט אויפהייבן א צעטל צו ווייזן דאס איז א גרויסע בימה אינדערמיט, ס'איז געווען א ריזיגע ריזיגע בית מדרש, מ'האט קיינער נישט געוואוסט ווי מ'האלט, האט מען געדארפט אויפהייבן א גאנצע צייט זאכן די עולם זאל די עולם זאל. אלכסנדר פון מצרים. was huge. No, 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 was huge. מ'האט נישט געקענט הערן. It was impossible to hear די חזן. Impossible. Huge. And they had they picked up a huge signs. אזא ענליכע געדאנק אזוי אביסל אזוי ווי בעלז מ'האקט. אזוי ווייסט די עולם ווי מ'שטייט. יא, כ'מיין ס'שטייט אסאך אינטערעסאנטע זאכן אז ס'געווען ווערן בית מדרש פלעגן מאכן every מין חבורה פון מענטשן, let's say האלץ האקערס, וואסער טרעגערס, שיר, this guy, this guy, every type of חברה צוזאמען. וויפיל יאר צוריק איז דאס? דאס מיין חזל, איך מיין בזמן פון די גמרא, מיין איך. שוין. ס'איז א ווערי באוויסטע מעשה, פשוט מ'ברענגט זיך אסאך מאל ראיות פון דארט זאכן. שוין, זאגט די הייליגע מחבר. מי שאכל דבר איסור און מצטרף לזימון, ובו ד' סעיפים. איז אה, very good שאלה. וואס איז א דבר איסור? לאמיר זען ערשט נעמען משהו די משנה ברורה. לאמיר זען. ערשט לאמיר לערנען די מחבר. אכל דבר איסור, אף על פי שאינו אסור אלא מדרבנן. מחבר זאגט אפילו ס'איז נאר דא א איסור נאר דרבנן, אין מזמנין עליו. יא, ס'איז למשל בישול עכו"ם און חלב עכו"ם, let's say איז א פשט איסור דרבנן, right? so אויב דו טארסט עס נישט עסן, און עסט עס יא, קען מען דיך נישט מזמן זיין מיט דיך. ואין מברכין עליו לא בתחילה ולא בסוף. לא בתחילה ולא בסוף מיינט, מ'קען נישט מאכן אפילו א plain ע ברכה, א plain ע שהכל, מיט א בורא נפשות קען מען אויך נישט מאכן, אבער עס איז געגעסן א דבר אסור, און קענסט דיך אויך נישט מזמן זיין. זאגט די הייליגע משנה ברורה, דבר איסור, אפילו אין איסורו בעצם, אלא משום שהוא אוסר על עצמו דבר זה. ס'דא אמאל א מענטש, א מענטש אסר'ט זיך אויף זיך דורך א נדר, דורך א שבועה, דורך whatever איז, אדער זיין רבי לאזט נישט דאס עסן, whatever ס'איז, איז ער עסט, ער האט עס גע'אסר'ט פאר זיך אזא מין זאך, איז אויך א פראבלעם, איז אויך א אסור און קען זיך נישט מזמן זיין. וואס וואס די ענטפערסט most of your question? יא. ס'איז א גוטע שאלה. so די זאך איז אזוי, פשטות, ס'איז דא, אויב ס'איז אסור פאר, אויב ס'איז בעצם מותר, למשל let's say פת עכו"ם, פת עכו"ם. איז נישט אזא שטארקע איסור, איז דא אסאך וואס האלטן אז אויב ביי דיך לאמיר זאגן האבן זיך געפ מעג מען, בעצם פת עכו"ם איז אסור, שטייט אז ווי ס'איז ווי מ'קען נישט האבן ברויט מעג מען עס עסן. so let's say א מענטש דרייט זיך he lives in Milwaukee and there's no פת ישראל, דארף עס מאכן אליין let's say, יא? דאס הייסט פת איז נישט דא, ער איז נישט קיין חיוב מאכן עס מאכן אליין. מילא אויף דער איז דא דא מענטשן וואס פארציילן פארקויפט פת עכו"ם, מ'קען קויפן פת עכו"ם דארט. so דא א איד אייזענבאך האט א גראסערי דארט ער פארקויפט פת עכו"ם. so בעצם אזא איינער אפילו דו גייסט אהין עסטו נישט עסן אפשר ווייל דו יו קענט טעיק דיס זאך דאס איז געפערליך, אבער בעצם איז מותר פאר אים, so אויב ס'איז בעצם מותר פאר אים איז גוט, די שאלה איז נאר וואס איז עס if it's in between if it's shady, למשל אויב ס'איז א שאלה אויף הכשר איך עס נישט let's say OU און דו עסט יא OU יא? איז דאס איך איך וועל קיינמאל נישט האבן קיין הוה אמינא צו זאגן אז דו עסט א דבר אסור. you gotta be crazy to say that. א איד עסט OU איז אסור ווייל דו האלטסט נישט ווייל דו האלטסט אז מ'דארף מער מחמיר זיין. איך האלט אז ס'איז כשר, נאר it's not maybe as good, יא. איז דא מענטשן וואס עסן א חלק נאר פון די הכשר, whatever it is, די געדאנק שבו איז, אויב דו ביסט נאר מחמיר אויף זיך, פארשטייט זיך that's called, קענסט דיך מזמין זיין, דו רופסט עס נישט דבר אסור. די שאלה איז, בישול עכו"ם, למשל, ס'איז דא ספרדים וואס האבן אנדערע דינים ביי ביי בישול עכו"ם, אדער חלב עכו"ם, חלב עכו"ם, right? let's say. וואס זיי האלטן, ס'איז דא דינים, אז ס'דא מיין איך א רדב"ז, דער רדב"ז האלט אז אויב ס'איז נישט דא קיין שום טרייפענע בהמה אין די גאנצע farm, אז ס'איז גוט. און כ'מיין דאכט זיך אז דער מחבר נעמט אזוי אן. כ'מיין אז אזוי פירן זיך די ספרדים. they drink it. they זיי they don't have, I don't know if they have a milk company, but אלעס מיין איך היימישע מענטשן, but אויב יא, let's say, ער טרינקט עס. אה. יא אבער OUD איז אשכנזישע, they have, יא דא דא OUD איז א אנדערע ווארט, יא OUD איז א אנדערע ווארט, OUD איז ווייל זיי האלטן ר' משה האט עס מתיר געווען אפיציעל. יא ווייל ער האט געזאגט אז היינט האבן זיי מורא, ער געוואלט אויסקומען מיט א נייע סברה זיי האבן מורא עס אריינצומישן עפעס אנדערש because they scared of the of the right. so דאס איז נישט אזוי פשוט, right? because ער אליינס האט עס נישט געגעסן. זיי זאגן אז ממש א קליין שטיק צייט after, נאך ער האט געזאגט אז מען קען עס אז מען קען עסן די מילך, האט מען אים געגעבן צו, איז ער געווען ביי א שמחה, און די געבן צו צו עסן די, מען האט אים געגעבן OUD, און ער האט געטרינקן, מען האט אים געזאגט דאס איז די מילך וואס ער האט מתיר געווען. אין front פון די עולם האט אריינגעשטעקט זיין פינגער אין זיין מויל אויסגעבראכן אין front of די שמחה. ער said ער האט עס מתיר געווען פאר מענטשן וואס איז נישט דא עפעס אנדערש, האט ער געהאלטן אז מען דארף עס מתיר זיין, אבער איינער וואס איז דא עפעס אנדערש זאל עס חס ושלום נישט טרינקען. זה מעשה שהי' וואס ברבים די stories, everybody knows about it. קיצור. די question איז, if I'm in כ'ווייס אריזאנע, איך ווייס נישט, איך ווייס וואו, טעקסאס. עס איז נישט דא עפעס אנדערש. ס'איז נאר דא OUD דארט. איז ר' משה האט מתיר געווען. ס'איז דא, ס'איז דא, it's a big, it's a big מחלוקת, נישט יעדער איז אזוי מסכים מיט דעם, ס'איז א, it's a, it's a hard thing to what's it called, because it's very, ס'איז זייער, ס'איז א שווערע ווארט, because דאס היינט, ס'איז דא וואס טענה'ן אז האבן געזאגט, ער וואלט עס מתיר געווען, פשטות, אבער ס'איז דא וואס האבן זיך געהאלטן אז it's not hundred percent accurate, ווייל מ'מישט צאם היינט זאכן וואס קיינער ווייסט נישט. איך האב געהערט לעצטענס פון ר' אשר עקשטיין, he said he was once in a plant, it was supposed to be a plant without what's it called, נישט קיין ווייץ, what's it called free, gluten free, gluten free, okay, so he came to give די הכשר, מ'ווייזט אים אלע all ingredients וואס דארף אריינגיין דארט, און ער האט געזאגט okay before I give די הכשר דארף איך זעהן די whole production פון פון די beginning till די end. so he goes and watches it, און אינמיטן זעהט ער עפעס גייט אריין, hey hey what's this? מ'האט מיך נישט געזאגט וואס איז דאס? זאגט ער נע דאס איז א secret. no secret, איך דארף וויסן אלע זאכן, נישטא קיין זאך secret. זאגט אים דאס איז זייער ווייץ וואס זיי לייגן, that's the wheat that they put in, that's the secret. זאגט ער ס'איז געווען מער ווי האלב מיין איך I think he said, okay? so they have א מענטשן וואס allergic they don't טאר עס נישט עסן, ער פאקט אריין האלב און ער האט א secret. so you says you want tell me אז מענטשן האבן מורא צו טון וואס זיי ווילן? דער איז no הכשר דער איז no person. אזוי האט ער געטענה'ט. ס'איז נישט קיין כאילו second hand story. דאס האט ער דערציילט ברבים ביי יגדיל תורה אין בארא פארק. I heard a few CDs פון אים. ער זאגט, ער האקט זייער אסאך, זייער sometimes אינטערעסאנטע זאכן וואס ער זאגט. but ער איז א גרויסער מכשיר אויף וואס ער רעדט. שוין, בקיצור המעשה. די. what? what? ניין, בשעת די דעמאלט יענע מאל דו האסט געגעסן. די סעודה, בשעת דו עסט, איך קען זיך נישט מצרף זיין מיט דיר, ס'האט אביסל מיט דעם אז איך דארף at least one, one זאך, איך עס פון דיך, דו עסט פון מיר אזא מין ווארט, it's one חבורה. אז דו האסט א איסור קען איך נישט עסן פון דעם, און איך האב נישט קיין שייכות מיט דיך. למשל קען זיין אזא ענדליכע שאלה, וואס איז דיין דין דו עסט פליישיגס איך עס מילכיגס, maybe also not. דאס הייסט אסאך פון די שאלות, I don't know if we get to today because it's getting אביסל late, אונז האבן זיך אביסל דא פארשלעפט. יא. טאר נישט עסן די זעלבע סעודה מילכיג און פליישיג. טאר נישט עסן, יא, אבער בעצם אויב ס'איז דא א הפסק. די עיקר פראבלעם איז, די עיקר פראבלעם איז אז די מענטש וואס עסט פליישיגס טאר נישט עסן מילכיגס, ווייל מילכיגס איז א שוואכע איסור, ס'איז א זויער, אבער די, כאילו, אונז פירן זיך אז נישט, כ'מאך נישט אוועק וואס אונז פירן זיך. יא, but you don't need 'em. You have מנין without 'em. Right. איך בין נישט, איך בין נישט הונדערט פראצענט זיכער וואס די דין איז אבער איך וואלט נאך נאכקוקן נאכאמאל פאר איך, איך געדענק ס'איז א שאלה זיכער, ס'איז זיכער א שאלה צו איין מענטש עסט, צו מ'עסט פלייש צו מילכיגס אפילו בהיתר, ס'הייסט ס'איז דא א הפסק אויפן טיש וואס מ'מעג, די שאלה צו מ'קען מצרף זיין if you need 'em. שוין. איז דאס איז דא נאך איין שאלה וואס מענטשן זענען וואס איז וואס איז וואס איז וואס וואס די עולם האט א שאלה וואס איז אויב ס'איז א איסור בזמן איסור אבער די עסן איז נישט קיין איסור ווי למשל איך עס פאר הבדלה פאר קידוש אזא מין זאך איז דא א מחלוקת איז דא ר' משה האט א תשובה און ער זאגט אז מ'קען מאכן א ברכה א ברכה מאכט מען און מען נאך ברכה אויך ביסט געווארן זאט האסט געטרינקען האסט געגעסן פאר הבדלה let's say מאכסטו א נאך ברכה אבער מזמן זיין מיט אים קען מען אים נישט מזמן האלטען. ר' מנשה קליין, what? א טשאלקענעט ער דערנאך זאגסטו. ס'דא א גאנצע זאך, פארוואס עסט מען נישט פאר הבדלה? פארוואס? כ'ווייס נישט, זאג מיר מעשה, what do you eat before הבדלה? After you mention for הבדלה, what do you say what happens if you eat? אוי, יא, מ'קען, ווארט זיך אויף. So בקיצור המעשה, די מעשה איז געווען אז אויב, אויב so אזוי האלט ר' מנשה קליין, דיין רבי, יא? איז דאך געווען דיין רבי? אדער נאר זיין זון? קיצור, ר' מנשה קליין האלט אז, מיין איך אז יא, און אזוי איז די מהרש"ם, איך מיין אזוי נעמט מען אן, מיין איך אזוי די מהרש"ם, מהרש"ם האלט something in between, ער האלט, ער האלט אז אויב א מענטש איז א זמן וואס ער קען מאכן הבדלה, right? האט ער א ראיה, א גאנצע ראיה פון א גמרא, אז אויב א זמן וואס א מענטש קען מאכן קידוש, ער קען מאכן הבדלה, there is a way to have a היתר, אפילו ער האט עס געטון אן קיין היתר, וויבאלד עס איז דא א וועג ווי אזוי ער קען עס טון בהיתר, הייסט עס יא אזוי ווי א היתר און מ'קען זיך מצרף זיין. עס איז קען זיין ס'קען געשען יא ביי הבדלה אדער ביי קידוש א מענטש כאפט זיך נישט ער קומט אריין אינמיטן די סעודה און ער זעצט זיך אוועק עסן און ער כאפט עס נישט. שוין. זאגט די הייליגע ווייטער ואין מברכין עליו אוי אה sorry again מ'האט שוין געזאגט דאס יא ואפילו אין איסורו בעצם אלא משום שהוא אסר על עצמו דבר זה למשל א נדר אדער אזא מין זאך איז עס א איז עס אסור. וואס איז דער דין אויב ס'איז א ספק? אויב ס'איז א ספק ברענגען זיי דא אויפן זייט די דרשו ברענגט אז אויב ס'איז א ספק דאורייתא האלט די פרי מגדים אז ס'איז א פראבלעם, אבער אויב ס'איז א ספק דרבנן, א פאל ווי ס'איז א ספק דרבנן, האלט די כף החיים אז למעשה קען מען איז קען מען אים מצרף זיין. זאגט די הייליגע סעיף קטן ב' ואין מברכין עליו אז מ'מאכט נישט קיין ברכה אויף א איסור. והוא הדין שאין עונין אמן על ברכתו. הערסט אזא איינער וואס האט געמאכט אזא ברכה, ער איז א שייגעץ, ער מאכט א, האט א סענדוויטש וואס איז אסור כולי עלמא, ער מאכט א ברכה אויף דעם, איז די דין איז אז מען ענטפערט נישט קיין אמן אויף דעם, לא בתחילה, הואיל הואיל לדבר איסור הוא, ויש עבירה באכילתו, איז מניעת ברכת השם, על זה, כענין שנאמר בצער ברך ניאץ השם, ממילא מאכט מען נישט קיין ברכה פאר דעם אויך נישט. ולא בסוף, מאכט נישט קיין נאך ברכה אפילו אם אכל כדי שביעה, ס'איז דא א דאורייתא, נאך אלץ מאכט מען נישט קיין ברכה, ואם אכל בשוגג ונזכר אחר אכילתו, ער האט געמיינט let's say אז ס'איז א היתר, נאכדעם זעט ער אז ס'איז אסור, למשל איך ווייס let's say ס'איז פסח, ס'קען געשען די מעשה אין פסח יא, יעצט פסח סתם חמץ הייסט א איסור בעצם, ס'הייסט נישט נאר א זמן, אפילו ס'איז נאר אויף א זמן אבער ס'הייסט א איסור, און די דין איז אז ס'איז א פראבלעם, so let's say א מענטש נעמט ארויס א, ער האט זיך פאר'חלומ'ט ער כאפט נישט וועלכע טאג היינט ווי מ'האלט אויפן וועלט, און ער עסט א איסור, אויב האט זיך געכאפט נאכדעם בשוגג איז דעת הט"ז ועוד כמה אחרונים דבזה יוכל לצרף לבסוף, הם קענען יא מצרף זיין היינו אפילו לא יוכל כדי שביעה דבזה לא שייך ניאוץ, פארוואס ווייל ער האט געהאט א טעות א mistake, אבל לענין זימון אפילו שוגג אין אינו מזמן על זה, זימון איז אייביג מער הארב לגבי די דינים דא, א ברכה מאכט מען א נאך ברכה אבער מזומן קען מען נישט אפילו איסור לא חשיבה קביעות, די אכילת איסור, האסט גע'עסט א איסור הייסט קיינמאל נישט קיין קביעות. אם גנב וגזל חיטים וטחנין ואפאן, ער האט עס געבאקן און געקאכט, אין אנדערע ווערטער ער האט געמאכט א שינוי. איז יש אומרים, שאף על פי שקנאן בשינוי, אז מען איז קונה א זאך מיט א שינוי, האסט גע'גנב'ט פון יענעם האסט געטוישט די זאך, איז מען קונה די זאך מיט א שינוי, דארפסט יענעם באצאלן אפשר, אבער קונה די זאך, די זאך הייסט דיינס אפילו אם שלו, איז שחייב לשלם לו דמים עבורם, מכל מקום אסור לברך על זה, בין ברכה ראשונה בין ברכת המזון, דלענין ברכה דאית ביה הזכרת השם, חמור טפי. ותמיד היא בכלל ניאוץ, ויש אומרים דהואיל וקנה יכול לברך, ס'דא וואס האלטן אז ער קען יא מאכן א ברכה. יעצט every time you come מיט אזא מין מחלוקת, ס'איז מחלוקת צו מ'דארף יא מאכן א ברכה צו נישט א ברכה, פארשטייט זיך איז אייביג בעסער אז דו ווייסט אז ס'איז דא אזא איינער, try זיך נישט מצרף זיין מיט אים, try זיך נישט צו זעצן מיט אזא איינער. ודעת המגן אברהם לענין ברכת המזון אם אכל כדי שביעה, יש להורות בזה שיברך ברכת המזון. מגן אברהם האלט אז וואס? אז אויב איז אויב איז זאט, דעמאלטס ווערט עס א שאלה דאורייתא, מילא שאלה דאורייתא ספק דאורייתא לחומרא, ויש להחמיר לברך טאקע אזוי ווי אים. שוין, maybe we'll רעדן מארגן אפאר, נאך אפאר זאכן וועגן אז די שאלה וואס איז דא, וואס הייסט אסור וואס איז נישט, אבער דאס איז מער ווייניגער די זאך. that means if it's a, if it's a שוואכע איסור איז דא אסאך וואס האלטן אז מ'קען יא. אויב ס'איז א עכטע איסור, כולי עלמא מודה, איז נישט. וואס let's say א ספרדי איז very, איז very what's called, right? let's say א זאך, like ווי דארט אנגעהויבן, א זאך וואס א ספרדי עסט אדער איך עס נישט אדער וכו' וכו', ווייל פאר אים איז עס היתר, איז ברענגט מען, כ'מיין דאכט זיך פון די חתם סופר, חתם סופר האלט אז וויבאלד די ספרדים ווייל זיי מעגן עס עסן, אפילו דו האלטסט עס איז עכט נישט גוט, הייסט ער נישט קיין, איז ער נישט אפגעפרעגט, און אויך כדי, ער זאגט כדי זאל נישט מען זאל זיך נישט שלאגן, ממילא האט מען מתיר געווען.